ফাঁচী। J I Kathar long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! Tribal long live, long live! Long live, long live! Hor along, tovar along chingsom ra, dak mei along klaman, mei adung an nangpali pen aphansi, asi ke dukan kono ro. Long live, J I Kathar long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! J I Kathar hai-etlo! Hai-etlo, hai-etlo! VC Arjan hai-etlo! Hai-etlo, hai-etlo! J I Kathar hai-etlo! Hai-etlo, hai-etlo! VC Arjan hai-etlo! Hai-etlo, hai-etlo! Hemprek longsi! Hemprek longsi! Hemprek longsi! Pangtang nang. Inglong aso kachesong pangtang nang ma. Pangtang nang, pangtang nang. Inglong aso kachesong pangtang nang ma. Pangtang nang, pangtang nang. J I Kathar pahai nang ma. Pahai nang, pahai nang. J I Kathar pahai nang ma. Pahai nang, pahai nang. J I Kathar pahai nang ma. Pahai nang, pahai nang. VC Arjan pahai nang ma. Pahai nang, pahai nang. VC Arjan pahai nang ma. Pahai nang, pahai nang. Podum Phul ram-etlo. Ram-etlo, ram-etlo. Podum Phul ram-etlo. Ram-etlo, ram-etlo. Podum Phul ram-etlo. Ram-etlo, ram-etlo. Hemprek longle-tik. Itum sase. Hemprek longle-tik. Itum sase. Adivasi atum ta latum tu ke nangdun-etlo tema. Pini ako nangdunthu pemelo. Adivasi atum ta. Amen ko pumai BJP pen. BJP a-leader atum. Sali hala Amar Sing Tisso along ke dodunver abang komat. Lun Sing Teron. Ha? Lun Sing Teron. Lun Sing Teron pusi pu. EM Bangali hai. EM Bangali, ta hala BJP a-leader lo, alangli ta. Alangli nangdun-etlo. আৰু মহামায়া সমষ্টিৰ পৰা জইন কৰিছে নহয় জানো বিজেপি? হয়, হয়। মহামায়া, হয়, মহামায়াৰ পৰা। Nelitum ning kethe ke lakh pho bak ke longji pusi netum mathalo. Lakh pho longji. Te pini bang ko-an armu dolo? Lake 10,000 kedo, nanglitum ta ajok ta theklonglo ke di. 10,000 amonit chetonglo. Lapu atumi ta lason thakthak. Dak ilitum ke lason thaiselo non ke. BJP along kedundedet ke non ke. Halatum ke gari toipo kapevan bor-i ha, Hojai district pen, Nagaon district pensi kevan van halatum abang ke kahayar dam. Ilitum abang ke bang aning kehang pensi nangkedun. Itum abang ke lapu ya. Pini Himanta Biswa Sarma ke pute kang ma ke Article 244A ta nelitum pachunji pusi pu. Lake ilitum karju ta, jok ta arju ta nangne laso alam ke hedi. Mane eno chedendun nangne laso alam ke lake pacho bei ilitum ta aphrang ason lubomji lang pusi nangmatha. Hala Mikir Okora pu apot jo, alanglitum kipu, lasi laso Okora dobom lang pusi kitin itum aphan. Seta lake itum ke non ke APHLC along kedo atum an ke Okora kalidetlo ke non ke. Itum pathe-ang-etlo, chinilaplo. Lake pacho bei chot anat lake. PGR, VGR alongle alam ta pu sir, alanglitum. Pini ke, amai, pini news atum an kethan lo, PGR, VGR alongle along nanglitum jongsi hai. PGR, VGR along kedo ta angtan atum saise ke. Lapusi ilitum terek nangji pu apen la-anchot kali. PGR, VGR alongle along ke dolongle pu ke law alongsi ketok do, Assam Land Revenue Regulation alongsi ketok do, Rule 18 alongsi ketok do. They should be evicted forthwith pu, forthwith pu alamsi ketok do. Notice ta pinangne. Lake alam asi avelo, alangli Chief Minister kaningje ke lake illegal lo lake. Lake Chief Minister ta law kekroikre lo lake. Law. Nangtum lamchak mo pilo pi mane? Lamchak ke netum kepiji number one ke, la Autonomous State kevanvekpo. Sixth Schedule pangtangvekpo, power kangbotang anta vanthu-etpo. Lahelo, law ave te ason kaprek ta klem un-edetji ke di. Lalo. Lapen ke nelitum hala Council election kedoji aphan voter list kaselam lapen election kedo a-law ta selam vekpo lapen keche atum amen abangke 1938 aphi kevang atum aphan anke, latum aphan an thu ke amen than lapo, la thu ke. Lapen ke itum longle apatta ke pinangji pu ke di law along ketok, anke pidet ke di illegal lake, illegal law karkan pensi kipilo ke di, hala anke nelitum than lapo. Lasi kesi ta ke-enlo ke ante. Ikanghong abangke inghong helo. La thu ke chengphitpo. Pini jongsi hai ra neli, pini jongsi oath taking lo pulote penap pen thu ke neli ke laso akam abangke chengphitpo. Lapen ke la ningkan kethom, ningkan phli angbong kapelongji aphansi klemvekpo. Sir, Amarsing Tisso. Okora opposition ningjelo. Alangli, ahok alam lo, kilu opposition ningjelo. Article 244(2) kave. Article 244A pusi kedo. Lake alangli autonomous state hangji pu bom. Kehangji a-law ta chechini thuthe le si kelongdun lang ma. Pini mata ningje sir laso alamthe. Pini alamthe ta ningje pusi Article 244(2), atau Article 244, 75 alamthe. Article 275 hai. 275 abang mesen la thu ke. La 275 kapedo lote lake netum ke ta 275 kapedoji aphansi klemji. Netum election haidet lote. Athema Article 275 ateng pensi direct funding kedoji ke council aphan. Ilitum ke panchayat kalidet ke. Panchayat a-level pen council ke kangtui che, a-staff chingbar bepin lang. Panchayat ke rong a-meeting aphan. La rong a-meeting aphan poisa nangloji ke Article 280 pensi nangloji. Itum aphan nanglo nangji ke 275 pensi nanglo nangji. Itum a-level masi chetontik ante. Lasi non itum aphan a-level nangpisunji aphansi 280 pen nanglo thurongji pura la non 2021 aningkan MoS kachetok ahut klemdun rong lo ke. Netum oppose pik lo ke la. Neli ketok apot dan ha Parliament a-table alongsi do non. Nanglitum ta theklongji. Neli ketok apot neli ketok alam si hadak ta do. Hala Parliament alongsi dolo. Neli thu ke non kehai lote hala ke chihum dam jok le pu ke neke. Klemvekpo lake. Oh. Article 244(2) abang ke lake. Ave, ave. Kachongthuilo pu sir. La kachongthuilo, la alangli kilu apotsi ningje rong lo son Article 244(2) pu ke ave. Party aphansi ki-use, kabeohar. Ilitum alongri lapen itum akhei pivirji aphan. Anke ilitum Karbi atum tribal atum chinine amat National Party along dun rong. Tar mane National Party along ilitum amonit kedunlo pulote keche aphan kerapdunlo lake. Laso alam mang chini nangji lake, serious pik alam lake. Ante sir, pini pen election kedo arni, laso alam pulote niphong alo, niphong alo. Laso angbong nanglitum ko-an. Non niphong angbong le keklem pu kalidetlo, lalok si keklemlo, ningkan nerkep bak dolo keklem. Lake hai lokji aphansi. Athema netum keklem ke political ke di, netum ke politics klem ke dei pu netum rat aphan pacho bebe. Netum ke politics. Chipudaklo netum kecheng na. Netum ke politics. Mode politics ta sapha et, ingthir et a-politics abangsi netum klemji pu. Ako netum ke pathuthe pulo ke di. Politics pathuthe netum. Election ta pathuthe. Netum klemsi klemji. Lahelo netum abangke lasi non nipho dolang puchot kalilo, netum thu keklem etlo, apot non ketang etlo, abinong ke. Hai alo pusi nangtum men ma. Haipo la thu ke theklorlo. Cholo sir. Oh. Kipuponji ke lapulo, pini an ke kachini ajakong dotanglo. APHLC ke lake khei apharman, longri longpat kacheraikomji apharman, akehai sar J I Kathar sar ilitum aphan ikethanpon kachini ke jakong pu. Lasi ilitum solangdo arat do-an, Karbi lapen Inglong akhei do-an sitame kachini ajakong dotanglo. Lasi pini nelitum so-arlo ahin pen sitame ladak keningjeponji do, pima pulotangte Tilok Raja Upadhyay alangli ke akehai sar Dorsing Ronghang a right hand. Lasi alangli ke Inglong aso akhei, Karbi lapen Inglong akhei do-an a-an van sitame Tilok Raja Upadhyay si alangli thi-etlo. Lasi alangliphan pipera Karbi aphansi a right hand pinangji apotlo. Bonsitame pini constituency kethom Langhin, Mahamaya lapen ke Korkanthi, la Longthom a-constituency pini ase angtong chepadosi pini rat kachesong pini ladak nelitum akehai sar J I Kathar sar alangliphan man peng kipi pen alangliphan poho pen alangliphan arvaksi aman pilo. Lasi solangdo arat do-an sitame kachesong abang ke ilitum thithetik chesong thipnang, kesi arjan pen anuttin abangphutin sitame vote jok pen itum MP alangliphan pehaidun veknang lapen ke ilitum kachini kejakong apotsi ilitum kadokave sitame ase angtong chepadonang pusi so-arlo ahin pen sitame nelitum ase angtong chepadodunlo. Lasi J I Kathar sar pehai nang ma? J I Kathar sar pehai nang ma? Athema tribal areas ke lake 20 paragraph 1 to 20 ke inglong akhei. Le inglong aso atum ansi vote ta joklong choji lapen ke election ta thurlong choji. Lahenlo. Pen sitame haladak ingdang dambomlo, haladak akehai sar Daniel Langthasa, former MAC, alangli nelitum aphan nangjaponlo, lapen ada Rodipo pu haladak Kuki Biate akhei do, lasi haladak sopinso atum Dipen Rongpi atum pen chenglok, so-arlo atum sitame haladak chethan chimum dambomlo. Lahenlo pini nanglitum aphan kapachini ke. J I Kathar sar pehai nang ma? Hemprek longle tik. Hemprek longle tik. Lapen Ramsing Rongphar.